Pernah ngerasa capek bungkus kacang bawang satu-satu? Udah capek lambat, hasilnya nggak rapi pula. Padahal pesanan makin banyak, tapi tenaga dan waktu terbatas, gimana usaha mau naik level? Tenang, ini solusinya mesin packing kacang bawang yang awet, tahan lama, dan super efisien. Bisa kemas satuan atau saset renceng. Pakai kontrol panel PLC digital. Hemat listrik cuma 900 watt. Produksi bisa tembus 1000 kemasan per jam. Bukan mesin bekas, bukan impor, ini buatan Indonesia asli. Harganya juga bersahabat, cocok buat kamu yang baru mulai usaha atau mau scale up. Udah waktunya usaha kamu dibantu teknologi. You upgrade sekarang.